Brighton apartment ejiri busyo wechiro ya embassy ekeroko gende chao na kuririye television yao na mbejemo yomunwa weke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bogo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo wechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomu Gusii Ndizi TV obwansu bwomu Gusii nigo bono ya nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkorbo Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bwomu Gusii Ndizi TV obwansu bwomu Gusii. Mbuya manono mwanchu muligiri Ndizi TV andonsi asoberete nande ni mambingi ya tokonyona na sembeo asumuruberio Ensakia anene litukolia Thursday tumayoganda Thursday yeri chiko imegeta senikia ya chiren kumaha na mbeya ya mokia Ndizi TV nero bwansumusi asimambia boni andonsi asoberete nkwirali bagalia bano kukwariga nikiandaki komi osoime yumuruberio tuchaka monaye na ntukura monaye nyirona muruberio nigo chaka chinseji 12 orunda igomba kachinse to ja abono mambia twakore nsemo ya check ya yebiro naroro twara nsemo ya magaseti tware tomogenia studio asimambi yaboni gikoraga ense ya monenusu mbaka chinse to ekarato jo kwanda lichiko se litiko liare go wakiringo ikara studio asimambi yaboni gikoraga ense ya mo nenusu litjo kwanda mangana yerichiko asense yito ya Kenya anekato kurigire na wiki eri gose omwe ense ya Kenya omutinyo njatwara omusangiragano oliore go kwanira climate tukakwana wakire wiki eri ntwakora iguru yamachiko namarwali abekire asense ya Kenya asukurinda biribitu etanaini oli tukolera kagocha na butora kore asense medinde ito ye topike yo yeli tukolera kore dyangire libageri yabene omwanchumure ndonsi asoberete nkwarigani Thursday go siri tukolera Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 jitarikini 14 motienyi okianda omwaka w'ijirubere nemeron kebere naiseto ngaya ore ngai kwabokire ngakiorobeti tukoliao ngakikwaraire kwabokire buya ebine bibona ntagete kuigubono mambia gwetera ase namba yera seskini gorabu ya 0792192834 enondomere uchumbe yao enyinge bono mambia onteina yaya inchenda sigete na bokire buya kebagondo beretigochi gose na bokire kinyibwete burukunyoiga nyagitali ndochi gose na kie kenyorukia ogia kira ukiagara ngotebuna ayebwa kibuya narebwa kire bobe ayebwa kibobe narebwa kire buya muna kuibwete bobe narere ogogete kabisa metenare bono boka mambia ero bwate gyakobeka munu kolende naro bokire bono mambia nero tabwa dikeri akobeka munu ego twes bado
n'abakenya tore nandi gontwendete konya gwituma asinjire ya Gusii yende asemambi ya aboni igo manju buri ngo kwari ni kerege komi osoime jomoroberto chaka monaye nantukora monaye litukeli ria Alhamisi ligia nyasaye atwanjire na chire igensere ntwero teribobe korwasina chire iga bagakebokendu mbori bokeigo kubwatikana nembura egendete gotwa araginde bokendu mboko gera nto kora meremo bokendu mboko gera nto boka bokendu mboko gera nto suka bokendu bono na boko gera na tuaboka bono mambia kabisa tuaba momincholimi ntoba moseraibu mete ngote botambe na obe moseraibu na boko nyona kwa airanire magega togonyora nkiora abeki muno na abana bae barache gutakara kindi bwetome kiriege kobwate na boko nyona gwasukire gochibosio ninda sensemo ya mitandao galia sensemo ya Facebook nyora Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na boko nyora Ndizi TV News soko nyachinga kina boko on tweet @Ndizi TV News lakini yakerengere kiao getume gwetera se namba eyira seskini yorabu ya 0792192834 abantu bari bagonte nambari korora nambe ibuya umete gotarore nambe yero neroro nere visible lakini yakero TV yao TV yao na boko nyora onye sete timete TV ngonyoro rere 16:9 nere 4:6 yalia asinaro kubatari ratio kero kwa batire bono chibija chiaba buya alia kabisa ogo scale to frame TV yao jinambe chichare kana buya asemambi yaboniga wantumira uchumbe yawe nyinge wanthira yaya inchengoro koru quarantine wodi ya gesima niongo bwatiti buya muroberi mbuyore asemambi yaboniga nionge robert gukora gento gete litukeri ri Alhamisi osonte bino nigongara sensemeri ya Murang'a Nairobi niongo bwatiti buya nigondo bereti gosebwa kire gosengo nyirirere gosinigonde ase border ya Tanzania na Kenya nigonde border ya Uganda na Kenya nigonde border gete mbabwatiti buya asemambi ya aboni ayubono arongane tikoigwa asemambi ya aboni byamana mashabikiane wardario bara mekisa samoita yobeshobeshae Evans Mokuab Matiangimondo nimbaroje asemambi ya aboniga ujumbe inumendete gutuma asemambi ya aboniga ndomere ndenga kikwa bogire na kirobere tiritskoli yao asemambi ya aboniga nimaitena rero nali echiro ya daraja 2 ego ekoba maitento kwata matuko ye chiro kire chiro ne bwateri tukuliae lakini ase chiro daraja 2 rero nali echire yo ekoba igobona abonjoreri wameamka mete barabu bagoboka liri mahambia mutadena abogeteri enyoni abogete kabisa mahambia kabisa richo nchiko boka osoire oikire igalia ase amangana ya obonjoreri bwaya bangina betumire kabisa bagakabasae betumira alia baina kirimna bono ngochaka baro obonjoreri bwabo aseseme yo ya daraja 2 echiro okuna kutogoroka ogwetoma okuna kutogoroka na bono goika osoke bwirigirie goika opime ngaki oko baikano kiganje giangio mete goika bweka chere egento getugejgo konya gochiasa matuko alevosio meto muntu takatjetigento ni ikobwata muramuomo iko mugusigo ikogache egento kegochiko rekeko ratoko kesa tuabeka chibande guni tuako sa jingende tuabeka eguni tuagaso bali tuabeka chiguni ende bichiko tokonya ochiasa matuko alevosio ikanenga teno Gusii ikatwetome nto babuna amosera ibu tujigo chandeka gochiasa matuko alevosio igasando nsio berete ntomere uchumbe yao ntenga kikwa bogire na kiroberti ritukuli yao asemambi ya aboniga na manga ntokoragana imena isko ya Gusii manchumoreria katoko jakera sorongo rwa Gusii kendo jakera sorongo rwa Gusii nina okore birengo byo chenu byachakira gosirwa ntoro jari kurwa sesema ya mosojo ali kabisa kiombeke maria abanyagitari barukro jinsi ya Maiko bakire kwenekina kibakuru bubweni ochiase abantu aho bensemeyo karona jumuri gito diboni asanya akorete story yo agate abamna abantu baro jinsi cheitali osijisco bagitabo kwenekina nkuru baro bubwenia gose nkokonya baraba menyi bensemeyo konyora bubwenia samaroirali abachandete asensemeyo begona jo mugabana bwe county ya Kisii nerna begete meroberie karanyonete nabageni kurna chinsisko anne asokoroberanga kimroberie kubekwa ayogo chikurwani borwire bwa kanza mete kanza
niyo yabeire mang'ana makongu sana metende ikakonyora na amaruire na manga lakini kansa ekarukwe na kansa ya soire asomobero nigere ing'ana yokogosia abantu abange basiri obogima ekero akorenge na kansa stigma ya moita kansa ete kubwana mechando yaswa lakini ojo mugabana anabe mbabe getemero berio alia na ngbaona ngori bare donors baje baina kinanga kibao konyi county ya Kisii asensemo yobo bwenia ini aremero beliri county ya Kobeka inze yuburai bumugabana Bauro Simba Arati ikwena kune birengo byo baceri ngo mugarabire ase county ya Kisii iyo nenjera engiya kabisa manje muri naroche igahalia nsemo ya bonchari mubunge bwenseme yo Charles Onjoke Dr. Charles Onjoke na alengada siskuru nyamo Kenya alia ekero bare go chengera nene bagokora buya kwa borokiwa bari bakora ogotemgete bare go temwa ngaki gosinga kibero beredie gojiasa matemwa manene AKCSC narojena mbakora buya agate nene renjira yemo yogosira chisemi asebunge ya abonchari ekondigerde asenseme ya bonchari obo ya bibotindi bwa marua tanjeri ni bwa korekanete ara asenseme ya Rio Taj ara asenseme ya Morenda in location bwa asenseme ya Kisii South karono jo sub county police commander nere Charles Mijinchi ara the operation asa marua mange aitere tue asensemeli nanyo adari bagalio go ikasensemeli na nanjede na kumbe Gusii marunaro mwajumuri ya Gusii marunaro asariri abanto asariri abasae yani enaroche ogo kumya ari sensemo ya Kisii South abune semeri ya bonchari ensemo ya Morenda location abu sensemo igenyoro Rio Taj nyomba kire nyomba amaruni garengo abanyanyimbe barengo abange abajivu aba assistant chief ABCC bakorawa na sub county commander ose OSPD Charles Mijinchi yani amaroitere tu amange sana nkigeko gara marwa tarayera Gusii umanju murere na kingo bori diri bori bono mambia ndumere uchumbe ayo je ingigeko gara amaru atarayera Gusii amaru arengaria amange sana agaiteru amarua amange sana ayanda bekire chingoro ime abande metunge bekire chingoro ime igorona njana ko bana ngonyunda marua yo singo nyundo ngubokia tanga igorona ya tigete lakini rende entariko yaywa ntariko nyanywa egento naharo chali konyengo bugande na abagambira bako beke binto gete imama rume lakini igorona nero jerete injebie ko monyene ngakumisana na ebinde na byabantu bakonywa ocha ombora mokae ebina byakonywa otaka goita abana bae ebina bimonta ko nyumba ko kururo mwanoe kumbe binte bibekire bibe asamarwa ekingo kwane sa nero jirete tukuregoro ari sensemo Rio Taji bomorenda alia bomorenda location ndo bomorenda mento bwate ward alia lakini mangana alenga makongu sana chinyumbara bachiaga ajire buya kabisa mejiaga ajire bamanende mejemi ya kabisa lakini ime ebindo birorone byogo kumisana amaro itere tu amange sana buno mo speed ya to debeti ali kabisa Charles Mijinchi anga kumya amarua kolengana mwanje mure inki amarua tarasira Gusii ingiro cha amarua tarasira Gusii nande ngigera akoru amarua magosira koru Gusii amarua mange sana metungie bekirense amakonde no are me kabisa akoborori kabisa amarua nana magotawri gwa bantu banywa ngakomesana ngarana na mangana makongu sana umuntu ikaranste ubwate da marune nchem kombe kabisa lakini tamaiti asarwa ngarura mangana yogo kumya aliri tukurigora sensemeri Rio Taj gaki teto bwate neto kore ebinyugo ebitanjeiri asorongorwa Gusii kyagarani ori akorire abanta machara into aroje omurai bwense Dr. Amurai bwense Dr. William Ruto no mukonyo eri katika shago bakugikiri nganeye ane ensari ya marua abeire egidonda sugu asensi ito ya Kenya ino no mwabana we county ya Kisii Paulo Simbarati noene ngorande nere ngokulirare abantu igoro yobo tumekibwa marua noene abo bisa bari bakunywa marua ngora bakulirare lakini nje ntonaro jiri tukirego ne kyogo ichania asengoro yane naru etono nje ngotio kama ruoga lakini
ekero ebinto naroche aria omwancho morie aye abantu bakonywa amarwa anamang'ana makong'u sana amaru tata abekire ebinto geteime ebichabu konyenche ngobwana yana omonto okwenda oratanga norabeka lakini yaya jana mimi nimejionea nimeshuhudia ebinto bekire amarume n'ebinto ebichabu nanda amaru abekire inse chingoro chikunyire kweli kweli. Ayayaya, kitu niliona jana nilishangaa maishani mwangu tinkweba na hano ore obegete kabisa ere oirene njem kabisa ogosiba kabisa kwa mawikabuo kwa makomboromo kunguo abantu baba muteja ebinto byasarika amang'ana sana arenga makong'u aria kurende nigonaro jena mbuya omo subcounty commander sub county police commander Charles Michinji na tetena mpa korosa atethena mpa korosa gukora marwayo anasenseme iyo ya Kitutu Kisii South abu seme ya Suneka atethena mbali korosa wikabaki kisebna marwayo aherre ikyagera nigagerere abana mbali kwenda skuru nigagerere abana batigire ani abantu batigira amajukumu abo buya buna bagokora ko bateberere amarwa abana roche makumi sana bono rende nerina tiga ki abantu totiga maru no mwengi kwahengire baka kwagachire nyumba togotiga rende abantu bawadena yani umuntu morebier tarabu tabwati no negesa amang'ana makong'u sana aria naroche aria lakini rende tigesegie yetunye bwate twenzi naroje Michinji aboretie abarai bechi kanisa ababwatani bonsi abaya babwatirane irigokora amang'ana aya yamarwa gagendete koba ase ensinsemo ao osebinyoro ao ime yense ya Kenya namang'ana sana bosoku rende tigatorore na kitogokora amang'ana ayo ekiagera abana baito nigo bagosareka abana baito nigo ekoba bube ekero bakonywa marwa aria tancheiri ase ensemo eyo ose ase binyoro biri toberete niko majubiri na kwaria nikianige gomi oso ime yumuroberi tujaka monae nande tukore amonae ase mambi ya aboniga aria kinekeri kiokorigere ligoro ya finance act ngiagendeta sensemeri ya mirimani ninjikota ibinga kiagendete ekerondo chine byombe byari koboria act finance act gotuguterware ina machiko tabwate tigu ekero yare koroswa hinyere kinekiretwe ase ekambero no kiyo mtata oyoro mugaba mo senator we county ya Busia aso kwamereri finance act eyo ando juguri torena na ngaki aligira sensema ya magaseti asemambi ya aboniga bayo nindo jena aba Kenya bono goikeshiko bedere nande gosoyo mubuko ekero nande serikali ekale kobeka tax enyia egento kede tax ni abana bagochiko implement yobone minute na aba Kenya bado wataendelea kuumia na kororombia ase amang'ana ayo akalego konga ase ense ya Kenya umukonyi bumurai bwense katika shagwa na wala sense ya Colombia anekera ndete konyora na abali bateneni ba akofi korwa sense meyo ya Colombia indiba ina kinga kyubwa mate gati ense ya Kenya na Colombia abokubwadirana erigosira gosegosuka gochibosyo asenjere ya mogochi eyende bohigo nindoche amang'ana ali LGBTQ nindoche na kwanira kironya rigere tore badai torena narali ali ekero eri ogoichania gose ekero ndoje na amang'ana aendete gokonga ekero amang'ana yo kwando kurisho moyo akaroro narojino omwana abwe miaka 5 nerusiti omoyo ali asensemo ya Omabay omwana oyinanya diga kwerusia omoyo asensemeri ya Omabay bono tuburanina omwana onere inkyare ruseri omoyo oroche ase ensemeyo amang'ana makong sana ekero monto akwerusi omoyo nando mwana omokesan inkikiabeire inkikiabeire mwana omoke akwerusi omoyo ase ensemo eyo ya Omabay amang'ana makong sana ekero konyorana abantu bandete kwerusia omoyo ase yani ngigekogera maite gento kerto gatwa kumina oyonere tare kurati gake ingikiagera ningikiaba ayibono namang'ana atakire korigererigwa ase enjira ya abene ndoje Omabay MP Karuma says to challenge court ruling on LGBTQ nandi gatebna oikachi gosuka gochibosyo ajikwamereria
oko nachwa kwana jitu korwa sikambero igoro yingana ya LGBTQ kabisa na bandoje otebire na bano oikachi kwameria amangana ayo omuwasiri bwa amangana yo wachenu se ya Kenya Zuzana Kuminja wafura nigo bana tebire na nigo babegetemero berio yo kwena kuna nkokora bale amangana gosengo fix bale ensemeri ya Kemsa ngiro no koreka numbare ngase ensemeri ya Kemsa igobono ni gondo jomo wasiri na Kuminja anasema ya kwamba wameweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba ngokora bale amangana arabe usara twekane yobukurumi ase ensemo yo ya Kemsa bego ni gondo jate birena ni go babegetembero berio yo kwene kibuna NHIF social health ngobeka structures jogo kia NHIF na mangana dia social health insurance yekorona SHI ekero ngaki egoska gochi bosio ayino jina aramurekeire se ngosinaro akorekana nderi kurigoro asense yeito ya Kenya na mangale lakini nyarigire tole baadaye asensemo ya magaseti akarondo jumna ababunge bali ba kwesiko gose bali bakuna ODM MB labels nigo bona nande ba motarete umurai bwense ase amagacha state house ninga kirende bachieto ngorigire tore asensemo ya magaseti na anonye ikiama ODM kegoserete kobaka isiko bado jana walikuwa wageni wa Omurai Bwenze ingekora bachito koro kunyariri tori baadaye ase ensemeri ya magaseti ase mambi ya boniga timu chane team apanakosa team following team junior machi na team diaspora ngaimore ntomere uchumba ino bali kabali kajisemesi ino chintomere ase mambi ya bone nimete mbare barbatari koli kabato bwati tibuya agwetira seti TV yabo nyomba umuswati verista nyanchama gaite bano kwabokire no mwana Leighton yakaro mwende kweroberia okiase keba okyaino nabari mu abokire mwende kweroberia okiase keba okyaino swaime yumuroberio elinde to chaka manai na inwe na ntokora manainwe ase mambi jaboniga kiongozi bani onseri nimedina kwabokire Kesto Njali Dismas Yokinyi nindo jina Kemiso Vimotangi Enokumochere Litunda Green Yobeshobeshae Rameki nindo jina Evanis Mokwa Litunda Green Dolphin Mora nimedena bono mwasoire meyomorobere mba ndata kunya kombosi kuri gachi SMS chino nimedena Charles Monali korwalia se hoteli ya Kikwetu Kikwetu iko haje igorane tetesune kabuo korende nabwate na mbeli eligora ntomere SMS tanga ninye twara atangangwa kerengo teina yaya na ikira ngakinyora lindasi dia muriro nyore chabati ya murira korende nabwate na mbeli Charles tangana itetali lakini maite nabono mwabokire mwarosi chabati mwarosi la mandasi mwasoire ime yumuroberi ase emambia ya boniga yerebuya nande igona romo kone na masabikiane mwendete kombati ase mambi ya boniga nande mwendete kontomera uchumbe ino enyinge ase mambi ya boniga safi yendera kontomera uchumbe yao ninda sensema mitandao Facebook unyole Ndizi TV News Digital hiyo ni Facebook kwa manjumuriria asenzemeri ya YouTube okonyora Ndizi TV News kigo ikori ka yons asenzema ya Facebook na wote biolike Ndizi TV News Digital Ndizi TV News Digital ile semeri ya Facebook ekerotu ajira asenzemo yekerero okerewe kiroro you like you comment and you share nkonya abo you like you comment and you share abo ase platform yao enda bantu bambwati ase mambi yabone gotote bani abere atatu nakoboria na ingeko gararojina amaru atarasira asorongorwa Gusii nikirejera story ya achana asamaru mange aidiretu ali asezemo ya Riotachi bumorenda location Kisii South sub-county omosako osobe ya biubara etwe no mo sub-county board commander nere just michinji agade abuna mbago tiga kurwani marua sensemeli korenga naye ninkyoroje kogera amarua atarazira asorongorwa Gusii oyo konyu oberichara oyo koni enagendete koba gosukojubosio bwagachire ogorire ngombe okore gintugete
lakini oyo ero konywa nigare richara nigabeire yani umuntu ugwitirira mpaka maji inkigekogera maru atarasira asorongo rwa Gusii inero liboringo boreti asemambe ya aboniga ntumere kwetera se namba ira se skine yorabu ya 0792 192834 nyirorere nigere 0792 192834 chusho utanere producer yane kwana kuna mali ogine chibichogo chira senjira bene one tukuboterna asemambi ya boniga ime ya Ndizi TV nero bwansuma Gusii chusho uta ni yeye tunashirikiana na yeye nere producer yane nere ntereba yane ondaina bono togende guchiaria njene conductor ene besengo sangereria ama interview se kare conductor ali go sangereria akwere dinade ntereba na ngura kubona ntereba mwete kerora ne conductor ngotakire bentereba kabisa nko kwiranda se bibilia sinini ngotebina aye birno ngonyarucio lero lakini mangana nari amakongusana abetaria asensemo ya iranya ine wodi yane ya Gesima ringane ningenda kuri bwatia anene karongo sae omoke sana ore kwerigeria chosho musae nara ore kwerigeria ebibago na obya mubwatete arego senkuru nyaronga ari korwa bikamure bigibigi bikamutigera chingo machintindi mpaka agaika gusirio bugima bwae omusayo omoke sana konyora bwetomire origiri ebitoki ogorire mpaka ebigibigi yaye lakini abayimara bamubwatete abugoro bokiera igoro ayari ngange saa 3:30 korengana buna natomere tu alia ayari ngange saa 3:30 ibage bikamubwata alia eronge I think sinero senyaronge ngubwatinde biya bakamubwata bakamutigera chingoma egento kende kyo gojaningelina omosa oyo kerege tigunya gitari eyamabu ambulance njabwate maguta sure ikaireraga delay inya gitari kaekerago ikiwa namongo debuni gitari ya Gesima njabwate ambulance ya ambulance nero lakini maguta tare ngoro nande twara mulikeira mangana aya anene nande kara abantu bakorto kurbekanaria ase ensemo ya Gesima abari Gesima na mogo ntebi ngane yebuyana monyiwete babo kefa ana abande ndomere uchumbe iyo gwetera sesimiana ndore mangana nga kiari nyabwati kabisa ina karege tigunya gitari ne chingoma chintindi ni gabede unattended tiganda ira na linda rana akaba unattended egeka ina ambulance tibwati amaguta ekairera egari y'abanyanyimbo egari ukeroka ikaina mpaka Gesima ikamuruskuru Gesima ekero ya muira ikamuira mpaka keroka ekero mpaka Bosongo ekero mpaka Nyamira Nyagitari naro njama chikobabuya ikona boko rebindo mpiasa regete mpaka mwana oyo agaika gosi omusawo yagaika gosiria obogima bwae bono nkuburiga ambulance eyeiga ningi gekogera etabwati amaguta nande ngotakire konyibeka amaguta ntwaro cyo mubasiri bobo jenu ase county ya Nyamira na abute twemeremo nero takire kobeke gari ya maguta esalieta yana kebe gari tabekirito maguta eskando ya beire nande na Gesima no muswati yo masiti bogima bwae esalia negligence y'abanyagitari no godrey agasira obogima bwae ekerale kogongi amatukamaga abantu bagasiere ringaneli eno musawo fini nere ni gasiri tyo bogima bwae ekubatikana ne monyo gote bigugaiga gose mangana ntomeire gaiga ne libna omusawo fini sensirweli ore umwana boda boda aniga beta attacked n'abantu na osena abantu abugoretie ali sensemo ya nyaiguta bakaibe bigibigi yaye omusawo ni gasiri tyo bogima bwae asinya gitari ya Nyamira ya Nyamira omusawo ni gabeta attacked korengana naye ni yotebe kanana abasigari gari abasigari yatumigete komoira mpaka Nyamira asinginjo enyagi ambulance ebekire Gesima njabwate maguta ase county ya Nyamira it took several hours before doctors worked on him ande kairege kegetambe ase nyagitari ya Nyamira abanyanyimbo ani abanyagitari ko waka boni hakigeto gig na re familia ya Makori sirongaria nihero nja kwanedete same egate abuna omongina birita ningi yorite kabisa omongino ni gaire tunyagitaria asinginjo y'abanyagitari bakorete ngora
omong'ino yo ekairera buna oborwere abwate ariko chikokorerwa ariko chiko emergency ariko chikobarwa tabariri kaba murusi Nyamira bamoreta mpaka Bosonge nyagitari yamo omong'ino kawika iga robot baba etena yaya asimwarure no mutakonywa ningi kyabera nyagitari jito ena arado mu wasiri obutirwe oine county ya Nyamira obutirwe lakini ibindi bigenda gukorekana umusaye Vincent okure na bari koja konye kaso mabwae ambulance ya Gesima yargotoka ne bwata maguta imo minyokirende emergency ambulance irikire emergency ambulance nande nanya kumanya ngirieta ririko ligerwa post Joshua akwanya kumanya ne rieta riri ambulance irikire style gete nanya kumanya nero rigere arisomere biego jime nande kari kuna emergency ne riye ekero eigari etabwatia maguta Gesima ingesima ngokwana nabara ibare Gesima kaimore mwakwana ire ngane ingorwa ngorigino mwe indore na bakwana ire ngane ebibage byabe insecurity ekobase omusako urwe big yaye ourwa Baotena omonta atari ko attended for 14 hours surely osirebo mabwae is that fair omusaye konyora bwetomire ayina mangana makonsana arase ensemeri ya Gesima ina se county ya Nyamira iyo mo wasiri robutirwe ekino bekire egerere lakini binde kro bigo korekana nane tukio kumingerina ekeita Kenya gitari ngosie kukere tima Joshua na boko nkonya gaiga ekeita Kenya gitari ngosie kukere egwochi manino ere osie kegeita omakorwe distance ya ange 100 meters omontoja ocha kokongonta aho kongonta kabisa na nju inga 10 sana na chietaria Gesima abu na geto ange saa 3:30 itukugete ngaji egeita omonto chire ara omonto yo niga beta attack de ni go barwane to monto to murwaneti oikara etira nyagitari ara bweni ama wojuwa ko robot omonto ngo kongonta egeita surely ebinde biro ka to bimorekere torigerina era banaye usino mwana wa attack na uremo esoja na uro munyagitari ali naye igarite bwati ambulance bwati mabuta why we need to torigerigenteke asobo ime na barayibono yikire kinga kimogo taboka neba muntu mbagwakide chikurense migo semba gwakerede ayini go chorire kurigeria abantu bonsi bensemeyo igore nara kwande wodi ya Gesima without fear or contradict kende gyonsi na amangana abetari namabe ekero musae ako sirio bumabwa ina obeira attack taribete obeira attack de bibia ya chiro otigeru chingoma oikire nyagitari ambulance ya borire igari abanyanyimba ne uja kumuira mpaka nyagitari na ndago nyagitari Nyamira tarikoba akoba unattended surely what is that ayina mangana makong sana akoba ase ensemeli tari ensemi tari ero yoga kolele jinsemo ao bari Gesima ninda de monto mere uchumbe ino manyena ingikyabete na ningendrete aria kero abantu bensemo yairanya bagendrete kurombia na korira asoko siria umusae bwe myake mege kubatekana na nigabete attacked akaurwe bigibigi yaye aria sinsemo ya Nyaronge bunandoche bwigo kanyagitari ambulance tibadima guta ikairira agasiri obogima bwaye amangana makunsa nando bosoku ekdargento ketangan kyabere asemeyo ebimbibere bitatu byabere asesemeyo nanto de biere mwasirta bagako butwa ebintu bikogendra gosareka ase ensemeli igogendra kontumero chumbe ya ontebi anene balbari ensemeli ya Gesima amagondeina nini naendelea huku ekero omusao yenya teka gosiro bugima bwaye awina bosok sana nanda mangana atali amaya omwanchwa omulige tali abuoka kinyagitari chinyinge ogoika kwanyarana ore unattended negligence y'abanyagitari yaire omonto osiro bugima bwaye abantu metena ndenga keto munyagitari getari nge Kisii tinga ni faro osto kwak egakiyamaya tasomera abanyagitari lakini okorere mirimo ani okorere emirime nyagitari kwak do we have quack doctors ngakito gora sanity ebe as ji profession ingoko begeto ingoko ligetorro
umete anene no na kinkorana nsemo y'abalimu abalimu barusiria mangana yobo kwak because karori gwe oikautware tiesi timeti usaba kwak ngo barasa abalimu lakini abande nare jikwak jikoboro kwanya no monta ku impersonate obo munyanyimbo abanyanyimbo bande bamwa agakwa kampani abanyanyimbo bande ale impersonate ta chieti no enkosi ende yonsi lakini no ale abasigari kroba kwa no ne raid ere no ale nga yo chieti kosi yao mangana makongu sana tiga tokorena tiga bintu bibekwe ebiya ose bibebya ase ensi ito ya ketoske bosyo torena narali akoba tiangoire ase ayebiro ase mambi yaboniga ankoire etoraso mania abiratatu ayebiro Polina gendera untomera uchumbe yao ase mambi yaboniga omwanchu murigeria ayebiro ase mambi yaboniga enata kangoire egoika ase gitabu kiaruka aria ekarto chikorigereri na kiyeso akariko bambwa na abaibi babere ngikiabete ekero yeso abambwa na abaibi babere ari ngikiabete akirataka ndagotebia ase mambi ya aboniga tororina ngikiabete ekero abaibi bali babambetu babere na yeso Oye sana, nindo jimbano leo ntumira SMS yabo baondena Brighton. Nara ondena ineji mamba kabisa mangana mokwana nobole kabisa Dominic Mokaya ondena mangana ayu mokwana na maene ka kikwana nobole. Bono ngakutota kwa nobole mwikyagera egasi tunere. To ba inform to ba educate na to ba tevingi kegendrete kabisa. Ndutareka se katoteba nangi kendrete. Lakini ndanda kwira ayebiro asemambi ya aboniga. Tusome kuri wasi kitabu kiaruka meronkebere na isato tusome 32 egoteba iga abande babere gurugo nabo gwesomera lakini egoteba iga abande babere abasaria bakairwa baitwe amonere abande babere abasaria bakairu baitwe amonere bagachia goika ase akorogwa ekeore bakamubamba aroro na baria abasaria oyo mo asensemo yokoboko gwokolio no yonde asensemo yokoboko gwokobe ata ngendo ngenda tonyora abweke mo bibiriga asensemo yebiro Yesu akabora tata babere kyagera tibamanyeti eki bagokora Yesu banogo debyarena baberu bali bamubambire kyagera awajui watendavyo ama watendaro baka gabana chianga chiae chigakera obomera babaganete chianga chiae abantu bagatenena bakarigereria na barabu abanyene bakamokorera echeche bakobora no toretie abande tiga etorie ere na toretie abande tiga etorie ere omonyene onye ore nere Kristo onyasaye omochore oye abarwani boigo bakamosekereria bakamochicheria bakamoa chinkama bakabora onye o aye naye omurwoti w'abayahudi etorie yuno tena bakochicheria omwana onyasaye Yesu bakochicheria kabisa bakamatena rende etorie igoro asare nkiarengeo igoro asare nkiarengo ekemanyerio keria ase omwana weke ase omonwa weke Giriki na ekerumi na ekeiberania oyo nere omurwoti bw'abayahudi omete baligete ase njira yokomosekereria bakarika marika ayo oyo omo bw'abari abasari babambetwe akamorama akabora ine tari aye Kristo etori aye omonyene na intwe odotorie andraini elieta akamurama na Biblia tena oyomo bwabali abasali babambetwe akamurama akabora ine tari aye Kristo etori aye omonyene na intwe odotori igendo ngendete onyore ayebiro asimambi yaboni umanjumurira komete na igira section ya ebiro ayebiro maekwenda SMS chino ekero amotebigo ayetori komuiroka no nyenya sai
Uyibona oyo kabere akamokania akabora akakania moibi ama mate Biblia ase egesongwe baoteba abaibi lakini ase ke usietu megete abasaria ne Biblia nche nungo somo manju meritariane tari nche ndigete nigerikire oria oyo kabere akamokania akabora ayatori komoiroka nonye Nyasaye ayekore ase ekina keria intwe ekene mboronge ekiagera twairwe eng'eria ya boronge yogokora gwaito korende oyo takoreti gento kende kebe erio agatebia Yesu ong'inyore ekero ogocha ase oburuoti bwao Yesu akamoteya ekene nagotebirie rero nobe amo nainje paradiso ningi nataka tusome kurwabu manjo muriria abaibi abambabere gusaba salimbabere oyomo obwate siribari gochecheri Yesu akomatena gaki omwana bwe basu ngete tori na intoto tori lakini enta akorete nigamuramete Yesu oyo kabere omotebina gaki aetorochi na intu abwate we deserved koba punished ekiagara yebibe byeito lakini oyo no mwana onyasaye tarakora kemwa kende gyonsi abantu bani kwagyo barena usikubambwa eno mwana bwe gabana usikubambwa no mwana bwe murai bwenzi agina boko madena tata utagwa kana nesi mitoru usikubugaiga abo kemwanya bantu uikomote ibo lazima madena aitata bono mwana bwe basungi to koraga no neseli lakini oyo ndo kabera kamadena yaya nintuto bwa tokomoja korenga naye inkio muibi oli akorete umutangani na muramete Nyasaye Yesu tamanya no mwana o Yesu tamanya no mwana o Nyasaye igege ndongero rakore gusenkwana nero rakoro manju muri ekoreterere asobogima bwao tigakobo mwango asogo kwana lingana omoibi oyo mutangani gosomosaria egento kiabete korengana ne contest yane nigabeto mutangani gokwana ikiana bayale go chance omoibyo yonde okabere abo mutangani gokwana enyora sakong abantu abange benyora sakong esali abo mwango gutamuka mangana omoibyo yo mutangani gosomosali oyo akabo mwango kubwatsi bali bande ndeto nabo someke bunge go jinsora ngigyaje de waben oyo mutangani akabo mwango kumurama Nyasaye nanda akaba omwango komotebe komochicheri akabwata sibali bande igo igwete na ababande kibao chicheria Yesu igo mwe abaibi abana abaigwete bonsi no yonda aka decide kobwata si ababande komochicheria omonene Yesu aye no uri kwabwata siri abande wachicheria abande aye nayo uri kwabwata siri abande koramo yonde aye nayo uri bwango gokore gento kego kuchikokoreterera amatara gojasa matuko arebosio oyo ndaka mateina ya ombogo ngwari komanya oyo ningo gwa dressiga nkwari gokwana na gwakwana korende akamadebi inche Nyasaye koranje onginyore Yesu onginyorera eraso boroti bwa tata igona manyete omoibi oyo no nyore nko moibi oikire gaiga o make a decision omanyire ya otwa bambiru nere no mwana Nyasaye kwa bambirwe bado ni gore asa kong lakini tora manyana emechando yao ne rioga ndete ko mochiche Yesu aena ayo rio ndete abwa sore aseme chande yore ni go bambire lakini bado tori arale asina omwana o Yesu omwana Nyasaye no mubambire nere omwakomodate omoibyo yondo kabere what he did kiamokonyete he accommodated Jesus Christ iyagatebe gaki no etwa bambwa inje oyo tabwa dikemo akende gyons ababande ebande tonya kochejeri na itori koro iyomete na bayalo chance Nyasaye atumeke Yesu atumeke jingu chance etori ali lakini ale kweboria ntanga ntokonye gati omoibyo na chete igoro yonde oyo secha Nyasaye korangana chitachiti ekiagara Yesu tangana ba mwabere da madeina ayetoma edingi ogora lakini bono esali barenge babere
ensemo kiore nensemo yoko chicheria gose nensemo yoko ene kuna Yesu ngoko boriare at the last minute agendera konya gochicheria gendera konya kurama gendera konya gukora kiri okora lakini tora ria raisuna igente kokora nekebe tigakoba mwango gukora ringana umuibyo yo umutangani igabeto mwango asokora ringana asogokwana na asogomuramanya Yesu oyo kabere nera akabumuya agateka advantage yo muibyo yo mutangani ekiera boyare go chance oyo ndamente chumbi Joshua oyo nabo yare koira oyo ndamente chumbi yatebe na ke itata weno mwana bwe basu etori ndo totori lakini akariarize buna ere omanyire na ere bwasioriu omanoreru buna yayo no mwana o Yesu onyasaye akeka matena akamochiorio nde sana akamatena yaya ebintu gwa kwande mbiri bironge kwari ko manyonyo ningo tanga to kwane tiboyo lakini rende njo monene ga gyo nginyore era kegerera igo tegereretie obo mwanga sokorama obo mwanga sokora mabe ngo yiyore buno moibyo ya yete tigakora abo mwango gokore gento gitekera akoreterere igento kere gwakorire kiagerire orasore okayera metena oyena bantu bari bakwayera muntu ete omukani na tokora gento gete bwayerera eno na bantu bari bakugoroboremo bwayerera nabasemi na hobole mobo ntumaite mbo bwatebina omuntu bwayerera boniga ne kotiale omuntu bwayerera boniga ni gachandegete omuntu bwayerera boniga ni gabwato boko ngusana omuntu tware tamagete ya muchanda omuntu okore gento gete kiaba idiote asenkoro yae bono igo muntu achandegete esaria make decision embe omoibyo mutangani akatake edition embe ekagera bono agachandeka lakini olio ndagateke nera advantage na ayo mbogo kwa kwane bobe numa itoyo ningo ayuna yebiro asemambi yaboniga tobo mwango gukora ringana tobo mwango kuramo mondo tobo mwango kunacha maite bawo tebana egento kire bawo tena kunacha what choshwe mo bayena bawo tebali na kunacha muragia kwanyora kwarengereri igokora take time ora arengereria ekiana bor decision yoko make rero meteri gon to tebe tena onde tayo in the world no be millionaire no be billionaire no be trillionaire mete bane trillion ujiwe trillionaire you cannot buy tomorrow to kugura mambia mambi to mai tiningi kere wesjua because no bwate egietubo ebukunere goteba buya sana ekegusingo nyikonyoriginde egietubo ngerekera keto tubete na kitu tari kwa mayano na makweli nga kiagoja kitu tari kwa mayano na mechano na kiegoja lakini ekere nka kiera ike kesho nitatafuta yo Biblia ekere nka kiera ike egietubo na beri gete igo egietubo ekekere asobo swito kerusiwe arana boko maya mambingi kerabe lakini sari egietubo ekekere kase obosibo ito uwesjua kesho igona kigere menga ki tenda mema nenda sako atigana na mange atigana ne binte binge emekone menge tigana nero tenda mema nenda sako ukifanya mema na ukienda sako kila kitu itakuwa safi umajumo ngendera kumbwati enero Ndizi TV bwansumo usi ayo nigarenge ayebiro asemambi yaboniga ngegete wesomi ya beratodo utaniambia umesoma aje unapoko ntumira SMS yao kurende bano nataka ndaenda sense moya check emambi yaboniga nyurana ninda sense meri ye mitandao ni siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 umuroberio Ensakia litukorigoro na Thursday yeri chiko ime ya Ndizi TV obwansu bomo Gusii ndagenda some SMS yeno iberi seto asemambi yaboniga ende mayo chikwenda somutumo komo sirini ekerebiro byanede bigenda gucharara nyoni bata magaseti gochiko debina nalalia airoborito aseri tkorera korende na mayina gwesemiri aberatoto asense meri yebiro safi kabisa ndigamono mnyo SMS yeno iberi seto ndorena Evans Mokwa kurwa Momo Cyber kurukeroka watching live lintu na green house na from Karen Nairobi niko ndani Kemi Sofi Motangi nimekuona unaandika kuro Nyangongo Junction getting you loud and clear safi Dolphin Mora Kemi konyo kwa rambodire tumetika kwa chiete lakini ndo jina no leme yumrowe safi oinge Sofi Motangi jinsa merji cha Nyangongo Junction
Dolphin Morao na good morning Brighton Joshua abaiboli baye abana baye bamuraba mwabo abaswati bamwabo wakiwa Liana Bogita abasani na bali bonsi bakomureka gose bakobwati Ndizi TV. I thank Heavenly Father for blessing us with another beautiful new day. We woke up being alive because it's not easier thing for. Let me wish everyone to have a delightful morning and God be with you always. Ime Ensakia until the end. Don't even morane ra dana tari raisi. Goikali tukoli yaro tari raisi yaro. It's not easier. Lakini ni asao tuanjere tumefika siku ya leo. David Mogaka dana morning babandogo Nairobi tuko pamoja na Dennis Kerandi. Joseph Mwenga basu wadao dana good morning from Tika Massive akona sisi yobe shobesha dana already nime take over kama kawaida no ali ime yomoroberio raba nyunami dana kuro Minnesota pamoja kama kawaida. Enoch Mochera dana good morning watching live from Isepania border bwakire buya Kegima yobe shobesha bado nimesoma yako mature ture chara dana watching live kurwa Nyachiji secondary school Kemera bwabuge tutu ward buge tutu wa Masaba no alime yomoroberio Rame Samoita awote abana kurwa Bokomo ni Nyamira watching live kabisa. Mandera K News na good morning Brighton na Joshua nimeamka salama nikiwa hapa Makongeni Bobasi. Asante sana kwa neno umetupaliki naro la Mungu. Nasalimia mashabiki wote wa Ndizi TV nikiwa na watakia siku njema. Safi sana na watakia siku njema na siku njema uonekana asubuhi. Meteri tukoligia likoro kana maambia Juni kabisa na liokora litukoligia mundu meda usareli settings moniga litukoligia mogo sareka lakini karombe bintu bire buya bismaireti notali kende buya lakini umonta kweto morembe na bo ekonyorekana na umeenda mbere kabisa. Ndio de buna mbuye no ase morembole kubuya kulie binono meta sinaro ali binono lakini morembe toyo mete stress ngo itero mondo ore ya kabisa umugwa kubina mondo ya ruara kumbe ne stress ya bwade mondo amochande kabisa. Rebecca Mochera then exactly Makori don't charge others and you will not be charged. Tego charge abantu bande na eto kugambiwa Medanto mbale bagambiria abande na no gambiwe atigira byose Nyasaye akore bunamanyide mwezi Nyasaye turiko mwanoti turiko mwasira basi bunasome erina maide. Eric Kinara au namba moja kutoka Nairobi akona sisi Denison Onyambu Onyanja au namba moja ale ime yomoro Thomas Avoka no ale ime yomoro au good morning brother Brighton. Let me wish to all my family members in Sengrabo Machoge Judge happy Thursday morning. What are you sharing again dogo share? It is true there is hope in the sermon sir au semeringoro ase sermon ya bono mambia Joshua kuda saboka au semeringoro asamangana tuwa kwanire bono mambia raba niunamia kuru Minnesota na akona sisi asemambi ya boninga Rebecca Mochere au Brighton Bright and Joshua bwakire buyamono emambia ngenya sae ato igoreire aki amarua takoera siku isi abaengi abagotumia amariogo noborogi tiga mbaga nerie yani erao dena maruta koera abaengi bakagotumika amariogo noborogi keitata mana makongu sana tiga atoganerie tiga aganirie Joshua na Faith abana bane numugaka oye Caleb onsase kuradoa katale akubasabira maya lakini erao dena maruta koera abaengi bono ba advance bakagotumia kama mariogo noborogi ayabona wajara namba katiangene mwache mimanga kegendo nsoke kurwalia mugaka matembe jage sore pen yotena pamoja from Bosongo Chituka no atubwatibya sana asemambi ya aboni amaruna heregosi amaruna heregosi inkigeragera aere ingogarire ataraera ingoyo bono ndomerengo uchumbe yao oendelea kontebia semambi ya aboniga ineno Ndizi TV bansusi endaligire nbarabara batumire ase fan page puku ya Brighton Makori ndole mbarabia batumire emambia ya aboniga
Samuel Nyamali audena honorable Samuel Nyamali from Nyamataro Kisii atubadilira Frederick Nyandika Mosioma Mubasi Monda Mama Helen Kemunto Nyang'au Anchera Nyamali Star Mail Nyamali Thomas Omikuru Majonyaiwa akona sisi atubadi asemambi ya abo oniga senior headguard tuned Sabron Sora Akosa au de bano alime yumurobelio kurwalia South Mogrango litunda green ni soma yako Kemisovi Motangu now then it's a wonderful day nyasa tuanje tu areli tukolia lero have missed the show. Where have you been? Kemi, where have you been? But here I am wishing my Ensakia fans every day ahead. Kemi torande ikonyenga yole. Where have you been? Ndebingo. Okinyi Dismas out there marking present all the way from Ekerenyo sub-county hospital to Itambe Bosamaro. Good morning. Good morning to you, sir. I got the bano alime yumuroberio asemambi ya aboniga kabisa. Nindoje Edwin Omwenga adena kuruka Jado present watching live Brighton. Safi asemambi ya kombatia asemambi ya aboniga. Chingi ya kabisa ndo jimaenda kombatia asemambi ya boniga. Lidi Nyaboke adena nikondani kama kawaida obosemi obuya. Tigato tigekoba abango ase ogokwana. Omonu noleteze okugoro. Inera akwenda aliase yibiro mana tutigekoba abango togokwana. Monda Joshua ade banonde me yomuroberio asemambi ya boniga. Nimebarikiwa sana Brighton na wewe barikiwa. Precious Mokaya au de banere no alime yumuroberio awenda tutubwatia ya kabisa wadena barikiwa sana timu Ensakia. Joshua bandu wadena tuseni kabisa asemambi ya aboniga. Nataka kuranda sense mirindi studio asemambi ya aboniga kolende tiganda kuira sense moya Enokem ngote bina naki okwenyora ebintu bibere bitatu kurwa sense Enokem. Notete kokini obolemi bwao. Notete kokini etugo yawo se obotugi bwao. Ninkiyoganyete genda wikasa nsemo ya Enokem Agrovet Limited kutoka somo jobosongo ekwe ebintu biribira kini ebimeli biribira ame asomugondo ebintu biribi mariogo ali ara konye tugo yao egendere buya nonye ne tugo none ngoke juju mbabwate kia kiri tukerimo bakwe ochugotuga ochako botukibwao mbabwate certified seeds yabo yo na Enokem Agrovet Limited kutoka somo jobosongo bunoro cyabwa se TV yao nabo kwenda se duga yababu ginambanchira nabo ko bakongontera erinderende onyaro kokonyora ukinia ubulimi bwao ubwetugo nabo mugondo eyo gayora nyora yonsi ande dayo utadiga Enokem Agrovet Limited kutoka somo chi obosongo. Success Nikinara, good morning, presenter Brighton. I'm following the Ensakia show live from Kisii Keoji. Salamu siende Reverend Eren Masese, Pastor Betwell, Samuel Omurwa, Dixon na Nelia Omali, Joyce Omurwa, pamoja na mse Bernard Kinala. Iso ni salamu siwaende hao. Godfrey Ayunga Araka, watching you live from Kangemia Bwakire. Bwakire buya tata. Mbiyamono ekarora senzeme ya Kangemia asemambi ya aboniga. Safi kabisa asemambi ya kontomera GSMS cheno asemambi ya aboniga. Nganchere nsio mia senzeme ndi studio yingoira ngoira senzemo ya magase tini asemambi ya aboniga. Po igunyore na wakiri ngojara sister gikora gense ya monenu si abona mambia karto jokwana mangana yeri chiko ao anekato jikurina majiko ya begire asenzeme ya climate change. Unyore samiti nja bete po kanacho tudemina nkiege kia LGBTQ nkiege ne finance act ekinege kegendere nkire kiege ayo wakiri oikira otwasioreri enzemeli yerichiko twasiorerichiko torena na radiaro meterichiko ni kama msumeno inakata mbele na inakata nyuma. Kasi kwako Joshua indi maikwira na baadaye ndigereli mbarabi baenda tutuma SMS yabo boy gongenda sensema ya magazeti asemambi ya aboniga. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Rumba
imeburera ya rumba. Bwana mapambala tupatie nyama choma Kila mtu mikono juu. Bwana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia. Emeburera the really rumba nostalgia. Nege ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsai sano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsai komi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Company yuko beko burendi ya One-on-One Security Services Limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kake myaka 53 nige kurwe bukoreri bwebirengo bwigoro muno gucia sechi company na boigo n'abantu asorogonkorwa Afrika ya mocha jobs chabo imeyumu chu Nairobi nigo chire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi nigo chire Gisemba Plaza first floor egatiyo bukoreri bakorwa ngamuna static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 nkubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bwebirengo bwigoro One-on-One Security Services Limited oborendi chinga kichonsi. Ndizi TV yetengia wansu womo Gusii TV yetengia wansu womo Gusii TV yetengia
mugusi kigekogera tukoekwana yabeire na mbeyemo kigekogera tukoekwana yabeire na mbeyemo semeroberie metindi wansugo mugusi semeroberie metindi wansugo mugusi amangana maya wansugo mugusi samangana maya wansugo mugusi meroberi yobosemia wansugo mugusi meroberi yobosemia wansugo mugusi chingera chakogokya wansugo mugusi chingera chakogokya wansugo mugusi siyetengima wansugo mugusi siyetengima wansugo Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbiyamano mwanchu murigireria on Ndizi TV na dagatwira nikoro asense yende ye studio kerondo jisemesini tigendete goswaga gasi studio wetira asense mitandao kudena takuira asense ya magaseti asema mbiyaboniga torina nalali airobolito meta magaseti naron kumanya torina nalali airobolito asenjere ya mose yende alitogosuka gochibosi omwanchwa omurigireria nindo jina Kodek Mageto following from Nairobi, Grace Ongwenyi Makimi present from Gichauru Nyansiongo, Godfrey Ayunga inilisoma nere narora yasoa baadaye yasoa gaiga David Mugaka morning babandogo Nairobi tuko pamoja na Dennis Kerandi narore hiyo nere narore chinde jire chasoa chabrukanire gatiga iga kolende ngojisomande Josephat Omwenga password good morning from Tika Massive no arime yumroberio asemambi yabone gende utomera SMS yenu monte ngai mutubati korunga imore asemambi yaboniga nataka ngoira sensemo ya magaseti asemambi yaboniga omwanchumureria ngende torena narali airobolito asemambi ya aboniga nindo jena asigaseti mbazi gaseti ibere ngwikanara kwiri ya Taifa Leo nimbate Daily Nation nimbate Standard na nimbate Taifa Leo baadaye tutatoa Swahili kirikiri kirali kule ndio tutakiri gaseti ya Daily Nation ebeji ya Daily Nation igeri na obororo oikabochuka basaba Kenya mo bain akereke kanjege serikali gose treasury bono yanyarire kigo propose osige korwa amagani gete ali arachkwendekina nande tax gose kurwe bango kokina kore ense ya Kenya. Nindo chegaiga in numbers 18% propose new VAT if Kenya adopts East Africa countries led. Kenya is going to adopt Eastern African countries led. Iko 18% go kekine. Nindo jena 650 billion. Ni ojire serikali ekarekori annually asensemo yokoroberia mangana a new tax as a miaka 3 30% landlords to pay tax rental income enojena landlords ndo ikabachukua kana 30% 5% tax farmers who supply milk eggs and other products to cooperate with bay abandoro bako supply amabere amo namagena na barajugo akana 5% tax niwe tena bono iko obororo bonge asaba Kenya ekero treasury go sekanje serikali kyanyari gikuraria muna nabo era amende new taxes nabuga somera abu origere nabono aba Kenya wikabachikwe yagerie kemba kusonyara gusyendeka ekero mangana yoende komenta asense yeito ya Kenya waliba korubwa biasare bikebike mbari konyora kende ikiare bintu ni go bikongete magutani gamente te fietinero rebinte bikongete ayo mange tuyo soma sebeji ya gatano kabere ikasiti ya Daily Nation kunaro aire oborito limusu lyo kubora kwa maguta ni gori kagere ni gori ajagire kororekana asumuntu bege songe barigete na fuel shortage rooms as dealers cry for offer stabilization debt yani na di muzuri okubara kwa maguta ni gori atiokereire bana maguta bina bara bole ekero dealers uzibali ba maguta bakarekorera na
debt ose rikabeso ya maguta ya ndira akanwa goika boni crisis ngora kana gere ekanojo 1.8 billion ire deni asensemeyo ya maguta nemor kere garande kaseti bina Ruto at 1 ekerba focus tigoro ya sambangana ya basubati na se engana yama som barigedena ninkeragere omurayi bwense ara aferi gose atara ikirani obokori bwaye asaba subati na sensemeli yama som abanyanyimbo nigobono babegete abantu bere abasubati babere byara kubwatikana nogo kwa musubati oyomo oyorenge addressa sensemeli ya Machakos County muswati oyorenga senseme Murongo Township Machakos County nigoba chikoba as custody sports custody ase miaka ase metenyi ase amatuko 10 yakarabanya nyimbo bacha kiri obotugi korwa kwene kingi ya korakande gosengi kya bete ase engana eyo serikali nigobono yanyarege kwamereria road interest rate nigo yanyarige kwa meri interest rate alia sensemo ya air loans ekro yanyarige extend grace period gocha saborokiwa barabara ikakwerikia ase umoroberio oyo egaseti ya testana lende beche ntanga nigo ya murekere na lingana ndira uri yanyarige wosyo liwa gose ko soki uteneni buna umrai bwense Dr. William Mdoni gatuarete omosankano o 6 hours chinsa isano nemo bwekiama kia UDA Liligo ntoso metemene kiama kia UDA liberandirororo asoburai ekikera chikwirira obocholi bwa grassroots gosaba tenebe kiama ekyo yatakira okora tariki 15 omotienyi 12 mwaka oyugana bera chiko goze chitariki 5 byomotienyi 12 mwaka oyugana bera anyarege kunyorwa ekerondo jibina omurai bwense bone yamo betereti agatwara gikaro kie kiama ekyo eriko kora libera ligendete koba ase ekiama ekyo ababunge bali bakumusiro koboko umurai bwense urwase kiama gie ODM nande nigo bamogosereirie umurai bwo mobwasi miura moja na kiba mogosereirie ababanya arite bagwa ko isiko nigo litukuregoro bachiete goikasa magaja state house nande bachiko kwani umurai bwense ekeningie kworoki adana MPs de Raila nigo bono bamogosire Raila unandu ni utadu hata tukienda kwa umurai bwense utafanya na kibono no jena bakare goseka kabisa na ande baikaranste bagakwe bicha kabisa abo no jena mabara abangaba 1 2 3 4 5 6 7 no barange 7 no barabo na ande krobara itwe na umuliki botamba se wisara yobolendi boime nere Raymond Omoro ninki bakara korere kigose no bajete gabo boigaseti ya testana ne margeredena na kibona ba Kenya bago chigotwara oborobonge ekero tax oze serikali yabikire mu rubiri ukinia amangana ye tax omwaka goja 2024 nindo chegaiga ni gobono ere egento kyogo cyane kyo kumya magiga yumoroki wa oyomo gotoka ga kwete ase Eustel University keye tuyanyora yo ase beji ya 13 Nindo chegaiga ase bechi ya yentangani ne murigedebna obomo bwasi miuro moja ngibanda ta kwamereli amangana Finance Act kolanga no murigebe ase na murigedena Raila na abali banyaride bakubeke kina na rali baganetie ekero mobwa ose serikali ingaki ekalego kwanna dingana elio asenko ase dagikaiga nsome buna housing levy nigo ekwena maminja na Embroy Act eyo etari wanjana abana aba Kenya osebali bali kire kunwa chwa ebango oyo no bamuriwa oyiraira ne petitioners ba ukwana kurende aso serikali ya odebana eke inkeri eketari gendo giage siasa ketakere go kwana siasa ine nsema serikali go kwana nabo kwanyora bwe somerena na radiali Raila ataketene petitioners kurende serikali ngakie komoira nili asensemo UND club was a team ya Harambee Stars ni gobono etaranyora na goseninya argo qualify go World Cup qualifiers ekarabono amangana ra makong ekaretare robeli buya
ebeche yentanga nibego nemuriketebna ngaki embra yele nino ekale go threaten go sekare ko go sereri as economy yense ya Kenya ekale robereri go twembure nyinge as ense buna banyara bakuralia korwa se kyombegeri kyokorengalire kya meteorological goze geri kyokorengalire na batene mbure nyinge oika echigotwa ebechi akabere gaseti ya testale krongo suka kujibosione na bono aba Kenya oikechiko vitereri gosoyo koboko mubuko na gwakana tax enyinge asema tukaribosyo ani gaoje karo ekiganje gye serikali usotreashari koralia buna nigero berdina goika aba Kenya bachikurwa ebango enyinge Raira case against true tax ayunige murkera sebeji ya gatatu na bogwe somera ebeji akaniri murkdena na kibono bwaba bwabeire igoro ya irinino ekero ego chikoreta amatara amange osobo salio bonge esikogendera enyinge asenze ya Kenya anena se county eri ya Nairobi irande na bera sali economy nyonyora sebeji ya kane ebeji ya gatano rende ebeji ya gatano renda umuraibu ense Dr. William Ruto nigobona nyarete kako host gosini nyarete kakoba niga bageni ba mutarete asensemo ya State House abuna babunge bari bakoserwa kwesigurwa se kiama gia ODM yasomera mange na inki baje gukora ekare kiama gia ODM getagere kuba expel korwa as ekiama ikubatakana no bwa mate bwabo ne serikali gose Kenya kwanza Elichimu gose serikali iyo kabiri mugavana bwe county ya Mombasa Hassan Aljo nigobono yanyarire kegokana bona tenyarire kurubo konyi as oko renovate osokoro sigeti kya Mombasa Stadium Awinya somenga se beji ya akane bona tare bara ya gatano bona tare bara burende mbarabyaba kibe cia sogate ngaichia chiete ayo ni wale as beji ya gatano Why Ruto first years in office as Lairais as Mios? Ningi yekogera emiaka omwaka yomo oyomurai bwense abeire obisi ekoletera liberera obumo bwa simio romoja. Ahinya somenga se beji ya gatano nomo. Ororena naralia murikire kabisa. Nino jegaiga omosubati woman with disability defy odds to 12 DAF campaign trades yani omosubati obwa oreno barema naki anyarire gago genda gose gakubwo barema ubwaye na gogendereria obogima bwaye gose gosuka gojibosyo ase ogokora emirimo Ashula Michelle oyore public policy gender and human rights advocate nigadena experience kiaye ase miaka emenga se chikura nkira aba smooth kolende niganyare kagwetoma na kwene kibuna ngakiago champion lights jaba swat na membali pale nobalema nindo jina aba Kenya bangi ni baenda kubeka chiraini chintambe ase ensemeri ya NCBP eyo nererio National Serious and Produce Board ase oko nyora obuoyo ase kaunti ya Bomet chini chinyinge nigo chene gatigwe ase nsemeyo ase dipote yo ekerobono aba Kenya baendete go travel osa bande ba go travel ase ba go travel asa tambe ojikwe oyeli obuoyo ayuno jina ragende kumurikerwa ase gaseti ya The Standard ebeje kuminemo etotebetina yaraliaya amurekeire ase umukutano o 6 hours masaa 6 hours o UDA oibono muraibwense au manete nababwatani au nabaraibe kiama kia UDA karwate dukwanda igoro ngakibanda bagosereta isaigeyo kona ngono muri kibwa setting amure ketana isaigeyo yarokana embra ya jagir ko yetua igobono bataserete timapema na bonande mburera batuhere enyingi anyanyora se beji ya 10 Ebeji ya 12 nindo jena workers face financial squeeze as Ruto health bill set for debate. A debate ya mangana hafya ni yo chikoenda ase a debate gusu kwanirwa ekeraba Kenya abange ebagendete kumigwa mono igoro yobokoreri obuo. Nindo jena amangana ligo lirie nyama amabere nigo bigendete kokina ase county ya Tafeta nonye chimboli nechombe kyabulire ase ensemo eyusi omubaro bwechombe nechimboli wandete kokea ase ensemo eyo
ya Taita Taveta. How did our daughter die in your hands? Parents ask top university. Bona Bible niko bakari kobori university keye. Niko bakari kobori university ya Desta na kyo mwana ito arego kwa asa magoko aino. Tuherere na ki amangan anga kyo mwana ito akwete. Abu na Bible ba maschirono uyenyereka gotoka ase Australia amatuko ane ekeranyarika ko report ose ga kuborwa. Kolengana tatu mwabo boen ganda niko tukurekoro awate abuna ogo kuko mwana we niko kore omoichano manene ochiase enka yaye asebona aboliri university yokomwerera naki omwana we aseti obogima abuaye ase university. Judge elder judged with killing 23-year-old son. Omubwata niko se omurai we kanisa arikurwa sensemo ya osinigishu niko bono akarego church gusinga akarego soerwa mamocho yoko moita omonto waga komoita gakomoita omwana oye bwe myaka 23 Baurugut niko bono akare ase akendede ase nyomba y'abasigari police custody ase myaka ose agochikoba ase cell 14 days yakoro obotukibogendede ase ensemo eyo ingikirairire omwana omuboli goito omwana oye ingikirairire liomana ningikirairire omwanjwa omurireria nindo jena school cook yani oyori korosia ndagera ase school school yo ya private school moiben wasinigishu nigo bono ago chiko sibwa emyaka 30 ekorekana muna niganya gago defile a workmate daughter aga defile omwana abuyo bakora nere miremo bono ekambere kyo giaire radio kya monyorire nokomocha kero bono ago chikoba ase echera emyaka 30 barode ndo ebinde bya moleterere ayuni garase beji ya 13 ngenda siga sedia Daily Nation ekarongo minyoka sinini manchumuri beja ya kabere emurgena bono abanyimbo nigo baba bwatera baswati babere ekero bakageri na nigo bali suspect usinigo bara bakagerwa abanyara bako ikirania makweli ya omoswati yomo oyole hairdresser aliasinzemo ya Machakos ya Machakos abana bogwe somera ase enchera ye mose yenda se beji ya akabere tojara arego ikase beji ya katato nereliye ya katato tibwati bolito bonde tango chara arego ikase beji ya kane ya dena president records major wins in education sector ekero muraibwense agenda ta kumrekerwa iguru yabokore bwaye bwe miaka bwe mwako yomo obisi nikorkana muna nigo asensemo ya education aronigo abwate chiponga pointi chitari chinge anyanyora se beji ya akane ebechi ya gatano niri murigedena Ruto fails to deliver on election pledges he made it to Abasubati umuraibwense nigono amochiwe bunatara ikirani chira chiri aikiranitie ekerari kurigie kirogo anegochi asensemo ya Abasubati nyanyora yu ase bechi ya gatano ebechi ya gatano no moneri murigedena nigo muraibwense bono yabedireti atwarege ikaro nabadeneri ose nabaraibe kiama kia IUDA aburit kurigoro anene kurigeria mouncil dibara akore asikia mekyo ekero esaige ina dina yarore kenuna ngotwere igo ikababe kemeroberio yogororana embure yo ngotwere gose baserete bataserete mapema na bokorekana obukorekanu ikabochikoba asikia mekyo kia ayudi nani kia mekyo ngirobere tigo chikokora obachori bwaye obachori bwa abarai ao asitariki sano umutienyi oyo 12 korende obokorekanu bwechikoba jikurejo na bochirasuke gochibosyo ebeja egasedi ya Daily Nation ebeja ta nomo ne murgedena ODM ose abarai bari bachori ne kiama gi ODM nane ni bari bokonyo ba mochiwe na Raila ose ba mochiwe ne kiama gwa gusiko nane ni ba chiete bakomera na no murai bwense asama gaja State House gatia bari banyona ne murai bwense ngamona Gideon Ochanda mabunge Bondo Elisha Odhiambo umabunge Ogema Felix Dual Orangata Maki Yatima Uriri Caroline Omondi Super South and Baurin Abol Rongo na Kisumu Senator Tom Ochiende ni wali tukuri gorobanya ati ba konyora na numura ibwense
according kubatakana nebimonyo koru asamagacha State House abarayaba nigo nande bachiete bagateana barabwo mpari kogoswa nande nigo bakogendera kumusiro murai bwensi amangana makongu sana bajine maminjane kiama badebi ngwa kubarisiko bareka ne State House ingigo chikoba koradona ngagi rero ni maide I'm sure wika kiama gia ODM kiru robot rwaro usababu gatuka mangana gocha sabali kiwa mangana bari bara kwa geriba kwana baro takuchurisha niyo jena wika bono chikusibo mochibi ekero nande serikali endete kunya kubeka ji tax chinyinge chijiyo jugo betereria bakenya utatwara gento bakubeka mono gocha matuko arebosio kero nya kesi ngoroje watching live wasiri mkuni na kuona Grace Ngwenyi nimekuona Kodek Magweto ningoroje na olimi yomoroberio ndajiteresa mboga on then watching live from Saudi Arabia. Good morning Brighton na Joshua niko ndani hadi mwisho safi ni Mbaroje Rose Muchiemo then good morning Omongina Ederimonte anasema good morning Edimongina Ederimonte kwa Nairobi pamoja na Victor Mondo Matiangi Mondo tadigiri magega au then obalimi yomoroberio asimambi yaboninga ramba nionami nimekuona uko na mimi nindo cha sebeja hata wakati zakano kukwirene sika sedi ya The Nation nemo nikidemuna small oil dealers won on fair shortage yani eko machikorekana li musundiro li arokanimuna ama kutanane kujari kubora na wanyene kero ama deni atara akano 1.8 billion Kenya shillings ajitara akanwa agochi ase G-Hold Company subsidy teyo iyo najiyo juwagana 800 number of retail outlets owned by independent fuel markets. Iyo nwete nanga kia maguta di musiko tega na bara chikobora. Aba orokia kurwa sense meli ya kirinomo chando bubo sagani bono nigo bakarikobona teachers want to be guarded by soldiers on Shabab fears. Yani obona bakarikobona nambata kina barubare ndwe na banyanyimbo ekero bakwaboera obugima bwabo ina na barabe bakoba attacked naba begu bekombegeri ki Al-Shabaab wetera Kenya Union of Post Primary Education Teachers nigo babori una abalimu bali barasense meli banganyiwe kosebaegwe oborendi bori boisaine ase ensemo eyo ngocarari weka sensemo ya county sio manjumuria nirimurena wa Matangi oyo no mugabana bwe county ya Kiambu out then I will stand firm against theft of resources yani we kande ne bokongu asibali batagete koiba amali ya serikali odebrena ye ya westiregesha kamba tako kosu na ndebwensi kudendesegi ya okorwani obokurumi no koiba kwebinto bya serikali ase county ya Kiambu nigere etari kogosogose nigere inevitable teri gosuka ta konyegerigwa igogo ikarwa ni esegi eyo nino jemna residency ase meri ya kire ose Nairobi nigo bono bare at risk yani amenyibe county ya Nairobi nigo bare ase atari enene kubotekana nembura enyinge egotwa eyo ya El Nino ayuna ararase county ya Nairobi egaseti boigone ndete kumurekera buna asensemo ya Garissa nigondo chena house locked by infighting amid Raila Ruto proxy wars nino jabana amangana yokurudera na chinsa jintindi nigaena gatiwe asensemo ya Garissa county assembly ekero chinyomba gose abarai au bari kurudera na chinsa jintindi kubatikana ekero bari kobuna obarai nibwe assembly yo ya Garissa ayo naro agenderete kabisa nino chekaiga I will work with Ruto says opposition running MP nino che omabunge otaita tafeta Johnny Bwire nigo bananyarega kuralibuna ere nonye gare kurwa soma bwa azimiro moja uikakore emiremo numurai bwense wabende wasipende omabungo hiyo choretune kiama kia waiba inse yeria buri ya azimiro moja era wadamana sasa ni wakati wa kufanya kasi na raisi ambaye ako mamlakani ayunaro agenderete nino cha county ya Kilifi ni one na special activity together for vulnerable groups yani amangana jisikuje jibundi no jigana ko bekemiro biringa kichigo konya bali batari kwenyara ase okwenda na masomo abo ase ensemeyo
county ya Nyandarua nelina abana wetani chimiseto ko bali batari kwenyara gose abataka na bali bakuru bali abataka bali chintakana na bali batari kwenyara urusigurwa singa chechi chabataka bali batari kwenyara niko bono banyare bakonyora 6 million chiko bakonya ase okwegenderia amasoma abo asensemeyo ya Taita Taveta asensemeyo ya Nyandarua sio Taita Taveta venye nimesema ayuno jina aramurekeire gasiga sete ya Daily Nation inganchuru manjumure miyoke ngosome nturire aliara sega seti ya Taifa Leo asemambi ya Aboniga athurina ni yapi yamebewa usito ama kibao mbele asiga seti ya Taifa Leo asiga seti ya Taifa Leo ndo jina isireko yikera igaiga yote bana ni kubaya ni kupaya unajua leo ni tarehe 14 Septemba mwaka 2023 yote bana ni kupaya yani ensembobere amangana makongu sana mbona iko ni kubaya serikali kuu za county za vyonza wa Kenya upaya ushuru mpya na serikali kuu za county ni wajikare komigaba Kenya tianyura ba Kenya mani kabisa wajikare kunyunda mani kabisa kubatakana no komenta ebango 18% ni rabo ni ndio jina wana bodaboda wa ubiri taxi VAT mafuta wajuzi bono onde tayo konyo yonde ekere bintu bigende komenta gose komorekerwa kabisa ndio 18% wizara ya feta ita nejamente abo 18% ibinte bikongu sana bimorekerena ni kupaya ekerdo wende komorekerega seti ya Taifa Leo ndio jina gaiga abigo nemregedena okio mtata yo nere omoseneta abwe county ya Siaya akosoa sheria ya feta seneta ambia kote raia hawakuhusishwa inavyohitajika kikatiba na debedi ekambirana ba Kenya mbanyari baguhusishwa kikamilifu ase okorigeria mangana URO City Finance Act ya 2023-2024 nilojega asiga City ya Baido nilojena Ruto aagiza mabadiliko makubwa jama ja UDA Raisi aliagiza ukaguzi kuhusu michango ambayo wanachama wamekuwa wakitoa kwa jama. Yono tena anafanya mabadiliko makubwa sana. Msanii Lokosa akaa mchora kwa miezi 6. Mwanamuziki wa Kongo Rokaza ya Mbongo aliyefariki miezi 6 iliyopita bado hajasikwa. Mbona? Utajua baadaye ekarokuwa ndoso masebeji ya gatatu muna bado netaratu kutuko ikaboniga eyo nemedianyi etano nomo oyo numsani Rokanza audena mwanamuziki wa Kongo Rokanza ya Mbongo audena bado kwa ikaboniga tara aeniwa senseme ya Kongo waliokufa Libya kufuatia mafuriko sasa ni 5,000 watu 5,000 wamekufa ama wamefariki abua sensema ya Libya kupatikana na mafuriko. Zaidi ya watu 10,000 hawajulikani walipo na kusua hofu kwamba huenda idadi ya wafu ikaongezeka zaidi. Abantu chiri 10,000 ukabona mbara mekana sibara sensema ya Libya akero 5,000 ba kule ikabona nabeko machikana idadi ya wamekufa itaongezeka asenseyo ya Arabia. Na hiyo tena maji kikwabo kabya kwanyurika ile yao igombia. Ekiaruwe tabando chirivu komi mbamanyiri asibara asense ya Arabia. Batano basirivu mabwabo kubwatekana na mafuriko. Ayebono ningo. Kitaka kimotoki nyesaye. Korama ya tenda mema nenda sako. Teko banaye mboroli teko banayo chaita abantu bande nawo abantu bande bachandegede lakini au umepewa afya kwa bokiribyo iwe teka abantu Libya abantu 10,000 awajui mali waliko mbamba nyiri asebale 10,000 igo 5,000 ba kule inero idadi ambayo imejulikana umetena bora nyore it's more or less but 5,000 kwa idadi ambayo inajulikana na serikali ba kule Libya ngwaro jense ya Morocco ngoje ya Morocco alia amangana
ye kwerene yabeta ali kabisa omotenge jo motindi ugaita abantu abange kabisa Morocco earthquake abantu abange bakwete ali bagasirio bogima bwabo hayeningo ekaro yarenge kiwango kyarenge kiguru mono ali kyarenge around 4 kyarenge around 4 mangana makongu sana the earthquake yabwenzemo ya Morocco abantu bakwete ali abange lakini moyore dende abantu no jega yange more than 2800 people eyo siku mbili zilizopita bakwete ali asenzemo ya Morocco menta babaribye 5000 iyo rorango n'abantu bagusira haye moyore tenda mema nenda sako mwanchu mureria atiga koba naye Hong Kong ya tiga koba Hong Kong ekiagaranse ntoiga imi Felix Mukayadana akondani na sisi ande tutubwati asemambi yaboniga hadana Ndizi TV ndio kiboko yake safi kabisa Edwini Machabe adano alime Edwin Mukaya adano alime Yumuroberio adana tubwati bya sana asemambi ya aboniga Samson adana alime Yumuroberio adana ere egwane nabore dina amaruna sire Gusii adana maruta gusira pi Brighton ekiagera abagambi na bamanyete nani bago safeguard abantu aba bakoni amarwa buna tobwate omotureti tugatwara nyumba 10 tugatwara abagambi tugatwara abateneri babanyanyimbo ningeragere amaru oko yayibuna naroro anauliza nene libulia kubona amaru nasire tagosira ekerawo tebona amaru nagendete koba asibinyoro awona otendi tukurigoro natwara tumuichano monne sana ali asesemo ya Kisii South ensemo ya alia bomolenda ekera marwale ngo amange ahitere tu amange tata ko bwana roje amangana makong sana ale ense ya itose orogongo rwagusi piesa na superman data ko baime Yumuroberio enatakanda enda sense mirinde yomotukumo sinini mayenga igwa kiri aikire asemambi yaboni ndetumago chaka Umuroberio ito ale asensemo ye erichiko nino chega iga naro wandebina nere Irene Kerubo adana good morning kwa chinsemo nechia dia raitigo eskim abantu bana kwa nseme ya raitigo ndoje manda tutobwatia kabisa akona sisi ndani ya kipindi wasiri mkuu nimekuona uko na sisi wadana ubanduke kabisa biyamano asema mandata kwa baime Yumuroberio Ensakia bonmambia nsio mia sensa mirinde studio kingoirana ningoteka itoska oje karongoba iwanga iwa kiri aikire assist aikire karoto taito chako Umuroberio to bweri chiko litiko uria Alhamisi Joshua kaskwako karoto chkwirana asentundende erebosio toska ina Ndizi TV bwansu bomogusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busio bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe erango yexemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komentekana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yo turase chimbero chogokoretera the Milimani Academy eyene skuru yekerero erasomo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Kristamarian gochekia mabundu kilomita eyemo.5 Korwase junction ya Kristamarian the Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abari mu banyorira maigerio yekerengo keigoro chigari cyo bosombi nabo igonerwe chaya mubaso na lunch
ebisieri byaito nigo bigoire asonde bwensi oraganie gutarira na korata amagacho yeskuru eyeiga no ariganirie school fees yaito nigere yenseke gima rikia omwana obono ase biras bikobwatia eklasi ya playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekia grade 3 asamanke ake simi ase namba 071403